Iimaanu mesereteno egenno ikkiteyo gede yaw lowo geya xawisaarichootina ilme lexxitu kiiro iimaanuno kaffi yaanno huneetaati noohuna. Yaw tennerano ingidihi abbaabaale hige noo gedeeti innamaa yaksha Allaha min ibaadihi al-ulamaa yaanno Allahu umisi Quraanesi giddo yiinohu noona yaw afinohu Allaha waajjahuno tikikkiletenni Allahara waajja hasiissaa garinni Allaha waajjahu egennaamu manchooti yaannohuna hanni egennonna iimaanu hiittoonni xaadanno yaannohunni isi hasaawinke xa. Hakkoye fawaa'idisi egennote gumisi maati yinanni woyte hasaambeemmo abbineemmosi. Nabiyicha salawaatu rabbi wossalamu aleyhi tenne alamera kalaqammi gedensaanni lowo pirojektenna alaamira qixxeessinonsa. Lowo hajaro alame la'aarichira qixxeessinsa gedensaanni loosu giddora e'nanni gede hajaja jammari woyte egennote jammarsiisinsa. Iqra yiinsa. Ma ana biqaari maricho qaraeemmo ani mama qaraoommo qaraeemmo dee'ni egenni nabbabi nabbawinokki manchi umisirano dibaraasa mannahono dibaraasa gobbasirano dibaraasa mittore baraasu dinosi isira maati isi alamete iima ikkiyo dayra ikkiyo lexxinorichooti just parasite lexxinorichooti daye lexxinorichooti aramete gede Idhan nabbabi. Dinabbabeemmo. Mamii nabbabeemmo? Dee'ni nabbabi. Yee qarrisinsa nabbambayi gede assinsa. Hakkii nabbabisiisanni mayyii? Umi darajinni hasaawate hasi'roommohu tenne alamera manchi beettirano umikkirano baraasate, Maganokkino isi hasi'raa gede magansi'rate hasiisaahu nabbawate. Hatteeti sayisa hasi'roommohu. Xa ninke musliminke Sidaami dagarano marrummoro Sidaami daga muslimi, alamete gedeno la'nummoro alamete muslimi, Itophiyu deerrino la'nummoro Itophiyu deerri muslimi mayiraati badhera hingummo? Nabbawa gankeeti. Aalimunni jaahilu rooraho Itophiyu giddo. Datote lamente timirte giddo tamaarinohunni tamaarinokki manni rooraho. Lawishshaho mimmitinke mine la'no, mimmitinke mine ninke ninke mine me''e mannaati noohu? Kiirtini? Kiirre hanni mimmiti'ne mine kiirre affini. Ki'ne mine mannu meu manni nooro kiiritto, ninke meu ilammoommoro kiirummo, Muktaariuu mineno meu ilameoro kiiri, ewelono ewelono meu ilameoro kiiri, xa la'anni noo manni baali kiiri. Eshi hakkuyi manni giddo meu manni tamaari? Shiima. Baqqa afitto? Mittu manni giddo minaalbaati mittu mini giddo qaaqquullu settu qaaqquulli nooro woy tamaareo lamella ikka. Lewu manni jaahila. Eshi mittu mini giddo ilantino ooso giddonni roore anga rossinokkiha ikkiha ikkiro Itophiyu giddo hizibese giddonni roore anga dirossino yaate. Roore anga rossinokkihura egennote iima badhera hingoommohura xaano gobbanke lopha noose geeshsha dilophitino. Lawishsha, Itophiyu giddo worqe no, nadaajeno no, gaaze no, potaashiyem, siwiilu, nixira negerete yinanniti wudde wudde kinchu no. Shiilu yinanni. Dino. Fushsha dandiinoommo maati afoo? Maxine callate. Iseno iimaanni ofoltahura. Iimaanni iimaanni mulla koye Affaarete mulla gafare calla marte ka'eentinni bushu gede bushu gede unte affasate maxinella fushsha dandiinoommo. Iseno giddo heedheemme ikkeemmero iseno gobba eessi'neemmonka. Afoo? Idhan maati badhera qolinkehu? Kuni xaqilay ministerchu dayi gedensaanni nafu gaaze anfoonni kaampaanete ledolla kaampaanete qarra ikkeennaatilla fultinokkihuna gaaze afantino. Afitto? Marichi marichi kaampaaneti hansayi hee'noonni? Woccete gobba woy Kooriyaho woy Turkete woy Ameerikaho woy fulaan allaan woccete gobba. Insa ninkenni roortino aqle diuyinonsa. Kayinni ninkenni balaxxe rossino, tamaartino, egennitino. Egennitinohura gobbansa lossite Manni gobbara lossita manni gobba lossitaranna manni gobba ittara dagganno. Manni gobba lossitaranna ittara dagganno. Itophiyu giddo worqe no አይደል? ሚድሮክ loossay no faranjoota faranjoota ninkera iillankeho me''e persante giddo shinqicco mitete iillitanke iseno iilliturooti. Mayira ninke gobba noonketa nixira nagarenke uullate giddo noota umme fushsha nafu didandiinoommo. Mittichuricho dandiinoommo waa callaati fushshineemmo. Isono angate ummayiha ikkirooti. Waanna maxincho wana yoommata. Even tamaariyokki manni laa umisira wolaa gobbasira woyim maganisirano dikkaaho dimacha'aaho. Haji Mahammed Wole rahmetullah aleyh mittoricho yinayinke. Jaahil jaahilu yaa duldume qoonchooti. Kurkurro kurkurro ikko duluma. Afoo fushshinoyikkisi qoonchooti yini. Hakkii mayyini? Difinqil umisira waa daga Woy wole dayikkisa. Woy woleho dayikkisa. Iimaho wayi du'namannasi mulla talalli yee dirranna isino goorote reyanno woleno goorote shaanno yini. Jaahilu hattooti. Laa yanfa' walaa yantafi' walaa ya'budu rabbahu kamaa yashaa'u subhaanahu wa ta'aala. Jaahil tenneeti. Silezih badhera qoltinonkehu tenneeti. Idhen daganke xaanni kayisse ka'eentinni egenna noonsa. Egentuha ikkiha ikkiro ani qole qole yeemmo baxxiniro baxxe gibbiniro hanqe Sidaama egensiisara dandaanno qaaqqi kageeshsha difulino. Beteley Islaamaho difulino. Polotiku widoonni eweloe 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 fultino. Insa widoonni Sidaaminke egennamay noonke Alhamdulillah. Polotikunni. Daddaluyino eweloe eweloe widoo egennara dandawo. Diinete widoonni kay egensiisara dandawo difulino. Mamii fulawo? Ninkewiinni fulawo. Hiitto fulawo? Rosiro fulawo. Rosiinsummoro fulaana rosu iimira hingo, rosu garira widira hingooti. Barakallahu fiikum. Ayirradunna baxamaano SMM Sidaami Muslim Media harunsaanonna hordofaano baalunku harunsitinanni heedhinohu yaw baxxitewo qixxaawo egennonna isliminna yaanno uminni ayirradu Ustaaz Muhammad Musxafi ledo assinanni hee'noommo hasaawaati. Hasaawinke xaano sufamayi no. Shiima fooliishsho gedensaanni wirro hinge dangeemmo. Faffinikki ledonke agarrenke, ledonke keeshshe.